Mae Cyngor Sir y Fflint yn casglu gwastraff gardd o'r holl sir ac yn ei droi i gynnyrch cyflyru pridd cyfoethog iawn. Mae tua 12,000 tynnell o wastraff gwyrdd o aelwydydd Sir y Fflint, canolfannau ailgylchu gwastraff cartref, ymyl palmwyntydd a gerddi yn cael ei gasglu bob blwyddyn a'i gymryd i safle compostio'r cyngor yn Greenfield. Llys tyfniant megis glaswell, canghennau a dail yn unig y gellir ei gymryd i'r safle, ni dderbynid eitemau megis pridd, carbod na plastig. Yn gyntaf, mae'r deunydd yn mynd trwy beirniant rhwygo enfawr. Yna, ceiff ei osod yn rhesi hir, ei droi'n wythnosol gan wiro'r tymheredd yn ddyddiol. Mae'r gwres a'r lleithder y cynhyrchir yn cynorthwyo gyda dadansoddiad biolegol y deunydd. Mae'r broses yn cymryd tua 8 wythnos i'w gwblhau, a phan mae'n barod, mae'n deunydd craidd yn cael ei sgrinio i gynhyrchu cyflyrwr pridd llawn maeth. Mae'r cynnyrch hwn yn hollol naturiol, heb ychwanegion na gwrteithwyr. Cwta 10 wythnos ar ôl ollwn i'r gwastraff gardd, gall preswylwyr Sir y Fflint dychwelyd i'r ganolfan ailgylchu gwastraff cartref i godi ei gwastraff a gomposwyd i'w roi nôl ar ei gardd. Defnyddir y cynnyrch sy'n weddill gan gwmnïau, garddwriaeth a'r sector amaeth i'w ddefnyddio ar dir fferm. Casglwch gyflyrwch pridd heddiw, bydd eich gardd yn eich diolch.